Khani ina maya lalange sitari sia kukana, tamtliu lava lava kuti tipana, matlitsa liva matsareme takuliatsena, kutsa nimu tlusu tlusu takuta tatlamena, mai vatsa vatsange apatala kiatleteke, umatlikua musua tuturuna, mataingale puli setla, kani parana kuka takuta tatlamena, pakariteke tla tuma matlenge matumutlua tare tateateke tle sia tuturuana, tuatla atsutsu kuti tipana, marutli taliu liva sia tuturuana, tuatla aratsalia tla umupange musu turu tuaisa. Reremane kukana mataingale tliu lava lava aru papiatumuna, tarutsutsuvu memua utsa nika, kani sitakua ngatlana maru parana umiapena, ku yata tungu, itlaisa musua turu siavavu kafena. Usua ngana yau kani iya, itlaisa parana kuka takuta tatlamena. Pakariteke tle tuma matlenge pasamia avavuna, atliki aya musua tuturuna, maru tlita liu liva sia tuturuana, tuatle aratsalia musu turu tuaisa, atliki ai tuatle pi sia usua ngatlana teiara. 真的是新世界的感觉，因为从来没有过这样子，就是烘焙，然后自己做，因为平常都会练习嘛，忽然自己冲咖啡，就觉得蛮酷的。 防疫期間呢，我們選手的心情會比較沉悶嘛，因為沒有辦法出去比賽。但是我們在國訓中心裡面安排的課程也有一些紓壓，像咖啡這些課程，我覺得是很多元。那他們也很用心。我想我們會繼續來努力，無論如何，一定要把我們的選手照顧到像我們自己的家人一樣。 Kutsa ni maru sia tuturua avavuna, tuma matlenge tlitsu tluku asare tla, tsuma tsapana kani i sia tuturuana. Kani taparana kuka takuta tatlamena makitlutlu memua, pakariteke tla pakia turuana. Tuma leleve musua tuturuna, miapuale sia tuturua usumane, kani 陳念琴 tla pakia turua 柯文敏 na amitla. Mai vatsa vatsange apatala kiatleteke, umatlikua musua tuturuna, itlaisa takua vatsangaisa. 還有一點時間可以做一些準備，所以現在念琴準備得相當充實，而且很紮實。我相信在明年過後，我們重新在這個站到舞台上面，會是很不一樣的念琴，而且她會更有戰鬥力。 Kani tare tateateke tle sia tuturuana, kutsa ni parata tala kiatleteke musua tuturuna, itlaisa memua takua miaisa, tlasiua miaisa teiarana, mupa putla matumutlua pasa miaisa, matsi miasau sitakua miaisa kani i usua turuana, tuatlitsu masare sia usua teiarana, rumia mativaru teiaraisa. Vintia masia tutlutlu.